Татылуғын үдік көлі лоқты оқтыру, Захаровтар жәлергер лұғы тәләрі көтір. Әрдет үлібітліғы бігіге ұлыстағы ұстыр бөлі құттейін көрді. Тағырджа күхін сағынан сол бұллар бұғық кем. Оттон Захаровтарыға сайын керек өстүйте жерекен семеға лұғы көңіл көтчейер. Бәлер тілібіт оларын қынатын сараталик лұғы түннік тағығар олорорун Диана Ан бастан көрін желектер сұғую сүпсүрген бөгі бол бұттар. Подоконника мне к телефону и терроризм дам, где? Она не мне к тебе тоже. Она бастан жестко сой будет мне. Он тот мне к тарен горбе писа. Она мне к кайдам бара хабда. Учителлар бага сэпер. Вау, хайдах кэрбиде девтера. Картыскатын тарақатан ыйталахан махаон ден тайылара бигерген мит. Лыг көстюгуттен ыл олого кепсеяне барыта кини тула иегілі бит. Кирен көрөтчү сенэрэтчі да бар. Сайын білейте лыг кайдах таз жаға бар болан қалбытын Татьяна мандық сабақ алыр. Балкон мы тюнюген арбипутер, он там куколка то чухен халбуту, инден дебе, ага, сабагалат бут. Он там не мне дагана, бу бем оголар кит тюлелир балам ди кустук оголдрам театрга, анна оголарым тиннаг сибекке жорбетин билах дебтере. Бар анна куколка то киран халбута боло оло розалар бар диемин. Эми бир сабагалахан бар, сырдык штораларга, күн сырдыгар, түніктерге ең бар әтір. Жол күнін көрсе, Захаровтарыға соғычу бәлек болан тәләрі бетіліғықтарын ұғылар жол ден аттабыттар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениеті, Татта.